Noni, no niin, tere! Mõmm! Karus õimi täna! Oleme siin mäetagusel ja teeme siis väikse hindamise selle rajale, et kuidas see rada siis nii-öelda vastavalt meie kriteeriumitele hinded siis saab. Esimene meil on siis, kes meil täna siin on? Meil on siin Margit, kes räägib siis video poole pealt. Meil on pro-mängija Kristo, kes räägib siis võistluste korraldamise pealt. Olen mina, Markus Tom, kes siis räägib sükkasõbralikusest ja algasõbralikusest. Ja Loomas. Meil on Mõmm! Nii, aga Margit, palun, anname siis nagu ikka naiste rahvale esimese sõna ja kuida siis viidikid siin teha oli nagu? No, miks ta ei ole siis, kui on? 5+. Pigem on. Jaa, no... 10-pallisüsteemis 5+. Ei, see on hinna. Siin ikka. Stop. Õige hinna 10. Plaan 1, tuubel 2. Siin on nii palju juba filmitud, et vaata, kõik tead juba, kus mis keegi läheneb, mis viskad tulevad, nii et 10 tuleb ära ja ilus rada, super. Jee! 10. 10, nii, paneme 10 kalkulaatorisse. 10. Kristo, palun, anna menna. Anna menna, ehk siis mäetaguse siin discgolfi park, suured avatud rajad, pikad rajad, paar neljad, paar viis, super rada. Kindlasti üks lemmikradadest Eestis, mina annan omalt poolt oma esimese 10. Nii, kõik algajad, lennake peale! Ja kui hakkama ei saa, siis teate, miks see hinna antud on teile. Et sükkaga sai siin enamus kohtas läbi, mul oli üks mure sükkaga. Oli 18-100, oli selles suhtes, et miks ta mure oli, oli see, et sa sükka jätad siin alla, sa saad küll ilusti trepist üles, onne. Aga kui sa seal alla hakkad seda tuule suunda endal paika panema, siis noh, ütleme, et põhimõtteliselt laod sükkast, kettad kotti, onne, võtad kotti külles tagasi, kaasa, onne, siis tuled alla tagasi, võtad kottist, kettad välja, laod sükkast tagasi, et see päris, no, ütleme, sükka põhimõtte ei ole. Ei, jalatreenik absoluutselt kulub ära. Aga me räägime sükka sõbralikusest, ehk siis sealt väike gramm on siin teha veel. Ehk siis, mis see oli, 1-2-3-4 rada on juba mükki pro, kus ennem sükkad kõik ümber läksid. Et see tasandab nagu seda nats ära ja ütleme siuke kõva 9 punkti. 9 punkti sükka eest, oot, juba plaksutavad siin. Aga algaja sõbralikuse eest, tegetega siin algajatel nagu raske ei ole muud, kui ütleme need pikad rajad. Ja pikkadel radadel, mis ma nagu algajate poole pealt nagu välja toon, ei ole, küsimus ei ole selles, et ta on raske visata. Algajatel on raske punkte lugeda, sest kui sa võtad juba suurusjärgu 5-6 plussi nagu parrile, siis kui sa algaja oled, siis neid meeles pidada on nagu meeletult raske. See on nagu minigolfis, et naaber peab lugema, sest muidu, kui sa üle 20, siis sa ei abla enam välja, et kuhu ma lõin või kuhu ma viskasin. Ehk siis sealt on algajatele siuke 7 punkti. Muidu on ilus, mõnus, aga see punktide lugemise koht ja kokku siis on 8, paneme juurde minu poolt sellele mäetagusele. Mina olen hea kohtunik. Nii, ja Mõmm siis surub siis hea korrale oma need hinded. Hea kord, kuidas on, kuidas siin puhtus on, ehk siis puhtus hea kord. Siis kuidas on rajamärgistus ja kuidas on siis aru saadavus, et kuidas ühelt rajalt teisele pääseb? Mõmm! Väga hea! Tõlgime siis, et kõik on puhtab pekkis, mul magada kuskil ei ole enam. Kõik on ära söödud! Et vanem olid siin maasikapõõsad ja vaarikad. Ja nüüd on disc golf ja ta ütles, et 10 punkti läheb sellele rajale. Nii. Ja karumõmmile meeldib siin ja karumõmmile 10, annab meile 10 punkti. Ja kokku on meil siis 38 punkti. See vist Disclandi järgi teine tulemus on. Ja tegelikult ütleme nii, et need kriteeriumiteks. Mäetagusel on alati kift tulla. Siin on väga mõnus rada. 10 palli tuul on alati. Jaa,
et siin on kerget tuult on siin, mis alati sul puhub erinevast kohast. Siin sa avastad neid maailmajagusid rohkem kui 8 või mitte maailmajagusid, aga ilma kaari. Ja noh, ütleme, siin sa saad teada, mis on Southwest, East-West, Southwest. et see on veel eraldi. Eraldi ja, et sealt võib ka puhul puhuda veel. Et tulge siia mängima, siin on mõnus spa, seal saab ujuda, seal saab massaasi, seal saab väga head sööki ja alutagus ei ole kaugel. Jaa, täpselt. Jaa, nii on. Paneme lukku. Aitäh! Aitäh vaatamast! Tšau! Kohtume siin mitmel korral. Järgmisel tuuril! Ja bye bye!